Eleni rydym fel Annibynwyr yn cynnal apêl arbennig, bywyd i bawb, ar gyfer pobl Madagascar. Y bwriad yw codi arian ar gyfer prosiectau sy'n gysylltiedig ag Eglwysi FJKM. Y prosiect cyntaf yw y canu a foco, lloches i ferched anghennus yng nghanol prif ddinas y wlad. Nod y prosiect yw rhoi cartre dros dro i ferched sydd wedi cyhuddo o fan droseddau sy'n deillio o dlodi, neu maen nhw wedi wynebu problemau yn eu cartrefu hunan. What are we doing is to prepare the girls to be reintegrated in the society or in their family. We send the girls to school or giving them training programs. Mae'r ail brosiect ym Mencadlys Eglwys FJKM. Yma mae meddygfa deintyddfa yn gofalu am y sawl sy'n methu fforddio triniaeth mewn mannau eraill. Maen nhw'n gwneud gwaith arbennig iawn gydag adnoddau prin. Fe welson ni eco camera yn un o'r stafelloedd sydd yn hanfodol ar gyfer ei gwaith nhw. Ond mae'n hen iawn a mae angen i adnewyddu fe. Ar gopa un o'r bryniau sy'n amgylchynu'r brif ddinas, Antananarivo, mae cartref i blant am ddifad Topaza, sy'n cael ei redeg gan Eglwys FJKM. Yma mae plant o 22 mis i 22 mlwydd oed yn byw. Nod ein trydydd prosiect yw cefnogi'r cartref yma sy'n deulu i'r plant a'r oedolion ifanc. Wel, un beth sy'n dod yn amlwg i fi o fod yma yw mae yna gwaith ardderchog yn cael ei wneud fan hyn. Beth sy'n rhyfeddol yw beth maen nhw'n gallu wneud ar cyn lleiad o arian sydd gyda nhw. Dwi'n siŵr y gallwn ni fel eglwysi yng Nghymru fod yn helpu i gynnal ac i gadw'r cartref yma i sicrhau bod y gwaith ardderchog sy'n cael ei wneud yma yn parhau. Mae'r prosiect olaf yn y Coleg Diwinyddol. Yma mae'r darpar weinidogion yn dysgu sgiliau newydd i drin y tir, tyfu a chyneuafu ffrwythau a llysiau a gofalu am yr ymgylchedd, mwyn ei rhannu gyda'i cymunedau. Mae'r prosiect hefyd yn mynd i'r afel ag un o broblemau mwyaf y wlad, diffyg maith. We are very thankful because we are very happy, firstly, to enjoy this green environment and this work of God here. We are very happy. Fel y gwelwch chi, mae'r angen yn fawr, a gobeithio byddwch chi'n hael yn ymateb. Os ych chi am fwy o wybodaeth, ewch i annibynwyr.cymru.